Tinini je Bubagra hatai kotoro chaya nungya khlai tongmani, abo to Tipra Mothani program ya. Abo to Tiprasarokni bagwi program. Hingkhe o jaga o kuno party ni flag rok use khlaijak ya hinwi khwnao. Ang khwnamani tabuk je omtwi khlai chaya nungyawi tongwi ang thwikhe thwi thangsi tong, orono ano sokdi, orono ano phobdi hin tongmani jaga o. Ang tabuk khwnamani hinkhe Delhi nuhunjagwi thangjago, Bubagra aro kusu kwrwi hin khwnao. Ang aboni bagwino ang tabuk se council nongkhor manba sisukya kho. Ang bisingtwi je khobor manmani hinkhe tabuk Bubagra hatai kotoro onosono kwrwi Delhi nuhunjak thango hin khwnao. Abo busubo ang tabuk, bo busudo twi soito abo ang nai nai no. Hinkhe abo jeta khlaimani abo to protekta political party ba Bubagra hisabe bini projarokni bagwi bo movement khlaimani bini right tongo. O jagao CPM, Congress, BJP, Tipra Motha hiyabai joto borok thangbai khna. Jehetu aro flag se kwrwi hinkhe ba. Aboni bagwino bo je khlaimani abo soino bo khlai tongo. Abo osoi ya, o unconstitutional ba osangbidhanik ya bo khlai tongo. Aboni bagwino bini khlaithai bo khlai tongo, bo raja hisabe, Tipra Mothani supremo hisabe de khlai tongya. Bini projarokno bacharinani bagwi, constitutional right rina bagwi je khlai tongmani abo kahamno khlai tongmani nukbai bwle sara Tripura rajyoni borok. Aboni bagwino nuhunjagwi Delhi ni Home Minister song, chini Prime Minister song nuhunwi de thangkha, abo ang taisa khuti naigrana, thangkha hwnkhe to BJP sorkar, Bharatiya Janata Party sorkar, kuno din abo jonojatini birodhita sorkar ya, jonojatini birodhi kuno din khlaiya. Aboni bagwino in khipi je sanmani de ri rijakno laitesa khlai, jemon Roman script no ri ribani hahai, omtwi de wngno, hwnkhe to khub kaham kok. Aboni bagwino tabuk parliament ni election ni jorao hamya, parliament election wngthong, election yathong, hamya kuno decision BJP kendro ba kendro sorkar, rajyo sorkar nahar glak hai ang ma tongo. Hambai. Nwng khoroksa Tiprasa wngwi Bubagra je hunger strike khaimano bwswk jora twi support? Ang to BJP khlai tongo, jonojati hin phano ang aro thangya ta. Kintu aro o ani kok ang sai tongo, ang kok obono sanani muchungo, ang BJP khlaio. Hai phano ang muya awan bwrwi pokya. Ang chakhwtwi kuthung pokya. Abono je bujinai ba bujikha, bujiya ba bujiya. Hambai jotono.